Rasta. Ang singya, ang thangguri phijak, kubui se ang ta phaijak. Ani dire question kere proshno to nung dia. De, ai question to proshno. Ang ta singya. Kwchago, nwng dosa de. O bodol rok ba khuk lagbe. He. O bodol bai nwng poribesh duson wngo. Oboni thai chwng oboni e project o banaikha. Chwng je bodol rok ba khokla, o bodol rok ba ni poribesh duson wngo. Tar oboni thai chwng ibo project o banaikha. Jemon swnamjakha. Iro jinis ton mano. Ibe chwng twi ro mano, mane chwng aro kolok bo banai mano. Twi ro mano tamo. Iro chwng chamos twi mano, aro mwchang banai mano. Iro chwng rang da mano, aro chwng brush ton mano. Iro te aro kolom akok ton mano. Bwsa ton mano. Oh, hwnkhe nok sudu swnamjak kano bono, kisa swnamwi phunukha, kisa brung brung no mane. Imo tamo no hwnwi sa, mane mela no? Imo nok je cholimani, bono tamo no hwnwi saka? Bigyan mela. Oh, mela. Norok Tripura dei. Oh, okay. Mwng rok? Nini kla? Hambai. এটা কি করে? এগুন? এগুন কি মানে, রাস্তাতে দেখা যায় ওভারলোড গাড়িগুলো গিয়ে গিয়ে রাস্তার ক্ষয়ক্ষতি করে ফেলে। এর ফলে ছোট ছোট গাড়িগুলো যাওয়ার অ্যাক্সিডেন্ট হয়। হ্যাঁ। এর জন্য মানে আমাদের এই প্রকল্পটা। এটার ওয়েট আছে এখন 120 গ্রাম। যখন এটা যাবে, কিছু হবে না, যেতে পারে। গ্রিন সিগন্যাল পাবে, আগে যেতে পারে। যখন এটার ওয়েট হবে 120 গ্রামের উপরে, 150 গ্রাম বা 150 গ্রামের উপরে। আচ্ছা, আচ্ছা। স্টপ গেট খুলে দেবে। আচ্ছা। এর না যাওয়া পর্যন্ত স্টপ গেটটা খুলতে হবে। আচ্ছা, ঠিক আছে। Iro nungnai Bigyan ni mela pho tabuk iro Sabroom Munu Bazar ro school o maro Munu Bazar school marni iro tabuk kisa math kotor mago cholinai iro mela choli tongnai bai Bigyan rokni iro school math bai Bigyan school mane Bigyan ni scientist jara jara jai porinai rokni bagwi sanai bai step imo tangjak kha oro je imo samung bo phunuknai montri rok kisa phainai iro kisa meeting rok bo tong iro chini Tripura ni bagwi bo kaham jotoni bagwi bo kaham iro. Iro naidi math kotor ma cholinai tabuk khna phaijaknai tini koi tarik, tini 14 tarik khna 15, khna 15 o cholinai mela haite samung samung phunukjaknai. মঞ্চে শুরু করবেন সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা। 40-এর মধ্যে থাকবো, এবাভ ধরো 48 সামথিং। ঠিক আছে না? সালা, 40, আচ্ছা, 50-র মধ্যে। আজকের এই সাংস্কৃতিক সন্ধ্যায় বিশেষ আকর্ষণ থাকছে গত বছর থেকে এবার বেশি লই গেছে। সুদূর উদয়পুর থেকে আগত দেবী দুর্গার মহালয়া সম্পর্কিত একটি বিশেষ নাটক এবং থাকছে আরেকটি নাটক, সমাজের বাল্য বিবাহকে কেন্দ্র করে একটি নাটক মঞ্চস্থ হবে এবং বিভিন্ন মনোজ্ঞ সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান চলবে এই সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান মঞ্চে। আপনারা সবাই এই সাংস্কৃতিক সন্ধ্যাকে উপভোগ করবেন। বিভিন্ন বিদ্যালয় থেকে আগত ছাত্রছাত্রীবৃন্দ সবাই এই সাংস্কৃতিক সন্ধ্যায় উপস্থিত থেকে এই দুদিন ব্যাপী দক্ষিণ ত্রিপুরা ভিত্তিক বালবৈজ্ঞানিক প্রদর্শনী এবং সেমিনারের যে আজকে উদ্বোধন হয়ে গেল, তাকে কেন্দ্র করে যে সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা সবাই উপভোগ করবে এবং সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দেবে। দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার এই মেলা কমিটির পক্ষ থেকে এবং মনু দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের পক্ষ থেকে সুধী এলাকাবাসী থেকে শুরু করে সকলের সহযোগিতা। Khum, khum.